anlatacağız inşallah. Bu görmüş olduğunuz bakmışlar normalde toprağa gömülür. Yaklaşık 1,5-1,5 metre küp şeklinde bir harç içerisine dondurulur. Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz 190 direkler yerleşir. Su basmanın yükseklik durumuna göre. Şu görmüş olduğunuz pabuç ise tabletten pabuçlar. Şu an görmüş olduğunuz 190 sağlıklar ve maket tablesi oluşmuştur. Bu tableler normalde 3 metre, 24 metre kadar uzunlukta oluşabilip yan yana eklenip kocaman bir tablo elde edebiliriz. Şu an görmüş olduğunuz bu maketleri görmüş olduğunuz aparatlarla duvarların tablo tutulması için su basmanı yapıyoruz. Şu an yan duvarı yerleştirdik ve tablenin iç kısmı ve balkon oluşmuş oldu. Tabii bu duvarlar normalde vinçle akar çünkü bu maket ufak olduğu için 2 kişi kaldırabiliyoruz. Ve şu görmüş olduğunuz aparatlar krom nikel içi dolu millerle yaklaşık 7 santimlik millerle bağlantılar kuruluyor. Aparatlarımızı da görebiliriz. Orta ara bölmeler bu şekilde yapılır. İstediğiniz bölmeyi oluşturabilirsiniz. Artık görmüş olduğunuz aparatlar bu şekilde takılarak yine mille montaj yapılır. Şu an bakımda dinlenmiş vaziyette. Ağzımız çok sağlam. Yani şey yapalım. Evet. Şu an ikinci katın zemin ve balkonu. Evet, birinci kattan bir içeri girelim. Evet. Giriş duvarı, karşı duvar. Ara bölme duvarı. Ve tabloyu gösterelim. Tavanlar gördüğünüz gibi. Saklamaları bu aparatlarla ayrı ayrı sıkıyoruz. Çatımızı da yerleştirdik ve son halini görmüş olalım. Etrafını bir dolanalım. Evet. Çatımız
insan doğal, sağlıklı evler. Bir de ikinci katın içini gezelim.